Bienvenidos tripulantes, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy, pero muy bien. Acá Nemo, y el día de hoy les traemos un nuevo episodio de este programa podcast. Y hoy día me acompaña, como siempre, el coanfitrión estrella, mi querido Brian. ¿Cómo te va? ¿Cómo te encuentras? Hola Gaby, aquí bastante bien. Qué bueno. Ya me veaste con un Un stick en la mano, no sé si te stick en la mano. Siempre tengo que tener algo en la mano. Bien, listo para este sábado de fogatita. Jueguita. ¿Se viene? Sí. Sí. Para los que no saben y vienen recién entrando e ingresando a este podcast, bueno, los sábados de Fogata son episodios donde nosotros hablamos de todo un poco y de poco nada. La temática es responder preguntas aleatorias que salen en internet para conocerse mejor y también para que ustedes nos puedan conocer un poco más y, ¿por qué no?, también divertirnos y entretenernos. La vez pasada empecé respondiendo yo y esta vez va a responder mi querido Brian, pero como siempre lo hacemos, vamos a empezar a la vuelta de esta pausa musical. No te lo pierdas. Y bien, primera pregunta para Brian. Vamos a sortear inmediatamente aquí un teléfono. Y para que sea todo confiable, primera pregunta aquí. ¿Se ve bien o no? La 22. 22, yo veo un 22. Y la 22 Si hay dice gente de así. otro número, que lo diga en los comentarios. Si alguien vio alguna letra, comente. Pregunta número 22. ¿El mundo huele a...? ¿A qué huele el mundo para ti, Brian? El mundo huele a... Mira, ¿sabes qué? Hasta hace poco... Ay, me salió un gallito, perdón. Hasta hace poco te hubiera dicho quizá algo no tan bonito, Yeah. porque de repente como que me cansa un poco, incluso lo dije en el podcast anterior, en la fogata anterior, Uh-huh. que cansa un poco igual algunas cosas de este mundo que son un poquito feas, por así decirlo. Sí. Pero ¿sabes qué? El otro día estaba viendo un documental en YouTube, que no sé si lo has visto, se llama La vida en un día. Que se estrenó el otro día, hace poquito, hace como 3 semanas. Que se hizo ahora en el 2020 y se había hecho en el 2010 también. Y no sé, como que yo te juro que vi ese documental y no sé, como que me causó tantas cosas, porque es como, siempre era como bastante negativo en ese aspecto. Yo como, no sé, veía, o sea, me gusta este mundo, o sea, me gustan las personas, me gusta todo, pero como que me cansaban mucho esas cosas malas que pasaban. Y como que en ese documental, sabes que se refleja como mucho toda la vida, literalmente, o sea, es la vida en un día. Y no sé, y yo lo veía y no sé, lloraba de repente me reía a carcajadas, de repente simplemente, no sé, me quedaba como expectante en las demás personas. Y creo que me faltaba como, y también debe ser por estar tanto tiempo encerrado, ver la vida de otras personas y ver que también sufren y también tienen mucha alegría. De verdad, se lo recomiendo a todos. Todos deberían verlo, es muy bonito. Ese documental. Y no sé, sí, es muy bonito, de verdad, muy bonito. Y tú lo ves y es como, no sé, como que a mí me causó muchas emociones bonitas. A pesar de que te digo que lloré en algunas partes y así. Uh-huh. Pero de todas formas era como muy emocionante. Y ahora sí te tengo que responder entonces, ¿a qué huele el mundo para mí? A pancito amasado. Allá. O sea, sabe pancito bien. amasado. Sí, ya, y ahora eso que tiene que ver con todo lo que dije, es que no sé, es que pasaban tantas imágenes que yo las comparaba con mi propia vida, con recuerdos de la infancia. Y cada vez que vuelvo a recordar la infancia, vuelvo casi siempre a mi familia en la mesa, cuando chico, con pancito amasado, calentito, el olorcito del pancito amasado.
Y es como, pucha, a pesar de todo lo malo del mundo quizás, esos son como momentos felices. Y para mí el mundo huele así. A pesar de todo lo malo, siempre está esa felicidad. De un pancito amasado calentito con margarina. Pero qué bonito. Y para ti. A ver, pensándolo bien, para mí el mundo huele a un perfume dulce. Si tuviera que responder ahora mismo, a un perfume dulce. Porque personalmente a mí el aroma dulce me gusta, obviamente la vainilla, por ejemplo, y muchos otros olores más. Pero el olor dulce también llega a un punto en que fatiga y no es muy agradable al oler. Y yo pienso que la vida se traduce también en eso, en que a veces es muy linda, es muy agradable, pero también hay momentos donde uno se fatiga mucho, ya sea con el quehacer diario o con las cosas que uno mismo se pone encima, que te estresan y todo. Y también te produce un poco de hastío la vida, en ciertos aspectos, claro, en ciertas circunstancias, porque no en todas, claro. No en los momentos lindos, no es que como que tú te digas odio la vida, sino que tú amas la vida y quieres aprovechar cada momento, cada instante, pero pienso que hay momentos muy lindos que se traducen en oler el perfume dulce, alegre y todo, pero también hay momentos muy malos, así como donde, a ver, la belleza, la apariencia de la belleza de este mundo como que se te fuma, se te olvida. Pero me gustó mucho esa. Yo había visto La vida en un día, se llama, como en recomendaciones, sí. Pero todavía no la he visto. Sé que dura harto el documental. Como una hora y media más o menos. ¿Hora y media? No, menos. Vale, pero lo voy a ver. Y también para las personas que nos están viendo y si no lo han visto, véanlo también con nosotros. Sí. Pasemos a la siguiente pregunta. Sí. Al siguiente sorteo. Ya que empezamos bien ya. A ver. Número 20. Ahí veo un 30. ¿Eh? A ver. No, mentira, veo un 20. Y ahí tengo un sticker en la mano, no sé por qué tengo. Lo dejo al lado, no puedo evitarlo. Ya, el 20. La número 20 dice: ¿qué colores crees que te definen mejor? ¿Qué color crees o qué colores creen que te definen mejor? Oye, esta es una pregunta un poco psicológica, ¿no? Sí. O sea, tengo entendido que, por ejemplo, los colores, no sé, que el rojo es más pasional, que el azul es como más formal. Incluso, ¿sabes que el otro día estaba viendo recomendaciones de qué ropa llevar para cada ocasión? Qué corbata ponerse para ir a una entrevista de trabajo y todas esas cosas. Pero así pensándolo personalmente, el color con el que más me siento cómodo es como un color que me trae como paz, podría decir, no sé, como que me siento, no sé, para mí un color que confortable, confortante, no sé qué estoy diciendo. Creo que es confortable. Confortable. Es a ver, es que soy malísimo con los nombres de los colores, pero sobre todo el color que tengo en mi habitación. Esta no es mi habitación, pero el color que tengo en mi habitación, allá en San Javier, tú sabes. Que es ese como turquesa, es como un turquesa clarito, como un turquesa tirado, turquesa crema, turquesa pastel. Que es también tu color favorito. Que es también mi color favorito, sí, también mi color favorito. Siento que ese color yo lo veo y como que me despeja. Vale. Me despeja y así es como me gustaría estar siempre. Y así es como también te recuerdas que te dije que yo generalmente era relajado en la vida. Y ese color me hace sentir así también. Y eso lo mencionamos en la fogata anterior. La fogata anterior, claro. Para que la vayan a ver y entiendan también aquí cuando hacemos alguna referencia. Sí. Estamos como Marvel aquí haciendo referencia a las películas anteriores. Sí. Pero creo que ese sería mi color. Turquesa. Yo diría, personalmente a mí me gusta mucho el burdeo. Y las fotos en sepia, me gustan mucho. Es que igual... Como tirado para el antiguo. Claro, me define por eso, porque a pesar de la generación en la que he nacido, una generación como millennial y todo eso, me considero bastante old
old school, así como... Confirmo. Además que mi crianza fue así, pues fue como una generación no muy moderna, así no tan permisiva, pero tampoco tan estricta. O sea, me criaron como en la mitad, en el, en la mitad Claro. del punto. O sea, también había disciplina y todo, como en la vieja escuela, pero también había como una especie de permisividad en ciertos aspectos. No en todos, claro, como uno quisiera de niño, pero sí me siento así. Además, que me gusto de música, en la forma de vestir que tengo. Bueno, esto igual un poco moderno, pero comparado al resto de mi ropero. No, en realidad ese es el logo de Superman antiguo. No. Esto de, ¿cómo se llama? Christopher Reeve, que usó Claro. el primer actor. Pero es el sepia, me gusta mucho. O sea, el color burdeo, porque el sepia es como el efecto, el efecto Claro. eléctrico. Podrías ponerte 112. para un siguiente podcast el efecto sepia. Para todo el podcast, sería una buena idea. Sí, puede ser. Sería una buena para. Te haría bien, te haría un toque. Sería el... Recuerdo una foto que tienes tú. ¿Sabes que siempre recuerdo esa foto? Una foto que tienes tú de chiquitito y que está en sepia, que estás como con un trajecito, que la tenías así. Bueno, no sé por qué comenté eso, pero me recuerda esa foto y me parece súper tierna. Esa parte la va a editar No. No, pero ojalá que el editor no se tiente a poner la foto ahí, por favor. Vamos con la siguiente pregunta. Vamos a... El número 5. La pregunta número 5. La pregunta número 5. ¿Cuál ha sido el momento más embarazoso de tu vida? Opa. Oye, pero esa pregunta está complicadísima, ¿no? O sea, seguramente ni siquiera te voy a responder con el más embarazoso porque me daría mucha vergüenza para decirlo acá. Y seguramente acá ya lo olvidé para no quedar con los traumas. No sé, a ver, pero algún momento embarazoso que se me venga a la mente. Ya, puedo contar acá algo sumamente vergonzoso, ¿cierto? Estamos en confianza. Aquí están nosotros, la tribu. Es que era la típica broma que hacían en los colegios. Ya. Que era la típica de que estabas ahí tranquilo y de la nada te tiraban los pantalones para abajo. No sé si alguna vez lo hiciste o te lo hicieron. Sí. He sido el bulleado y he sido lamentablemente, sí. Ya. Hay que reconocer que uno ha sido también él. Claro, pero que incluso yo así como entre compañeros, así claro, entre amigos. Lo hacía, se hacía la tallita. Sí, Quedamos en que éramos muy tontos cuando chicos, perdón. Quedamos en que éramos muy tontos cuando chicos, ya. Sí. Entonces, como te decía, me hicieron esa talla, pero me la hicieron en un acto oficial del colegio. No. Ahí estaba todo el colegio, bro. Y fue lo más vergonzoso que pasé en mi vida. O sea, ese recuerdo, no sé, yo cacho que me puse, pero... De todos los colores. No sé, de todos los colores. Que fue, no sé, fue muy incómodo. Ahí estaba al frente de todo el colegio. Menos mal que el colegio era chico, que no era un colegio grande, porque olvídate. Menos mal que no estaba en un acto regional. ¿Te imagináis? En graduación ahí. Ya, pero ese es el que recuerdo. O sea, seguramente tengo algunos más embarazosos, más recientes quizás, pero eso es algo que me pasó y que me... qué vergüenza, de verdad. Quedaste, pero va. Fue como en segundo medio, así. En segundo medio también. Igual sí, no estaba así como tan crecido, maduro como para tomarlo de otra manera. Claro. Aunque los momentos embarazosos no los toma de la forma, a veces la forma más ridícula posible, porque es un momento en donde uno no piensa. Sí, o sea, yo intenté después tomar con humor porque no sé, pues, o sea, no sacaba nada con enojarme si había pasado la talla y no sé, si no te lo tomáis con humor como que más te molestan, ¿cachai? Claro. Como que es como, entonces, si tú sigues, se corta luego el chiste, claro. ¿cachai? ¿Quiere mandar un saludo a esa persona que fue? Si uno está viendo. No sé si lo llega a ver, pero sí, fue una amiga
Ah, fue una amiga. Una amiga. Una amiga. Es que era la típica. Era la típica amiga que andaba con los panas, ¿cachai? Era una amiga amigo. Ah, ya, vale. Sí, era la amiga que andaba con los panas. La Panchi. Sí, ahí Panchi, no sé si algún día lo vas a ver, pero todavía me acuerdo de eso. Seguramente también lo recuerdes, pero eso. Ay. Yo pensaba que iba a dar otra dirección la historia. Pensaba que justo ese día se te había olvidado ponerte boxer. No, después, cuando termine el podcast, seguimos conversando. Responde tú mejor, si no, ahí nos vamos a ir para. Yo, a ver, mi momento embarazoso lo tengo claro porque ya había respondido a esta pregunta anteriormente. Y fue hace, ¿cuánto? Uno o 2 años atrás. Igual cuando uno va creciendo, uno va perdiendo un poco la vergüenza que antes le daban las cosas que le salían mal o todo eso. Entonces, Claro. igual esto no lo tomé con tanta vergüenza o no me dio tanto embarazo, sino que fue como algo normal que pasó nomás. Resulta que estábamos aquí en mi pueblo, en mi ciudad, estaba esperando la micro para irme a la universidad. Y siempre en la mañana, que es donde comúnmente tenemos clase, se llena mucho la micro, mucho, pero aquí en San Javier de verdad que no sale de la ciudad cuando ya está completamente lleno, pero lleno con decirte hasta la ventana, o sea, la persona que va al principio está como así en la ventana porque vamos muy apretados. Y resulta que yo fui el desafortunado que se ubicó muy cerca de la puerta. Y se fue bajando la gente que, no sé, pues estaba a mitad de camino. Se fue bajando la gente que necesitaba bajarse en la carretera. Cuando yo llego justo en la puerta, me quedé en la puerta. Y, y me acuerdo que yo tengo el dilema de no saber por dónde se cierra la puerta porque no todas las micros se cierran de la misma forma. La Resulta de que me toca irme siempre en la puerta. justo se paró una persona del medio y se empezó a caminar hacia la puerta y yo me hice a un lado en la fila delantera, que es como está entre la puerta y la baranda que siempre está para poder ubicarse ahí. Y resulta de que yo me ubiqué ahí y la puerta, en lugar de cerrarse a la inversa, se cerraba hacia la baranda. ¿Qué pasó? Que yo quedé como un sándwich humano ahí, aplastado. Y la persona se demoraba en bajar y yo estaba ahí aplastado con la mochila, con cosas y yo así. Y, y yo atiné a gritar porque el chofer no se daba cuenta. Y dije, por favor, por favor, ciérrela. Y estaba lleno, hermano. Y yo quedé de cara frente a todas las personas que estaban viéndome. Algunas se reían, otras no podían creer lo que estaban viendo. Sandwich Man. Hasta que la persona, bueno, el conductor se dio cuenta que yo estaba en apuros y muy amablemente cerró la puerta y yo un poco girándome inmediatamente la cara, que la tenía como un tomate, no tenía la fuerza para mirar a la gente otra vez. Pero ese es el momento más embarazoso que yo recuerdo hasta ahora que he vivido. Y al final son como similares en el punto en que son embarazosos porque tuvimos un montón de miradas en nosotros. Sí, un montón de cabezas dándose vuelta. Sí, no, qué vergüenza. A mí igual me han pasado tallas similares los buses. Pero se me ha apretado el pie, por ejemplo. Ah, ya. ¿En la puerta? Una vez se me quedó la mochila. Sí, es que lo que pasa es que, por ejemplo, Evans vive. No, todavía tengo el en la mano, pero ya no le levanto más las manos. Evans vive como 5 paradas antes que yo. Entonces, ya si él se va en la puerta, yo no alcanzo a subirme. Y si alcanzo a subirme, siempre en la puerta, entonces tengo que acostumbrarme en la puerta.
Pero no sé, me ha pasado que se me ha quedado el pie atrapado. Una vez se me quedó la mochila por fuera y me fui como hasta mitad de camino con la mochila por fuera. Y bueno, ya está, ¿qué iba a hacer? Pues si abrían la puerta mía para abajo. Entonces, Claro. no sé, cosas así. Pero no son tan embarazosos porque la gente no se daba cuenta, ¿sabes? Era como yo nomás con mi tallita. Claro. Pero bueno, Pero hay momentos en que la gente sí se da cuenta y se percata de la vergüenza. sí, no, mira ahí para abajo, ¿no? No tenía nada que hacer. Sácame tierra. Sí, trágame tierra, el clásico. Vamos con otras Pasemos a la preguntas y otra. la verdad es que también estábamos pensando en responder preguntas sobre la pandemia justamente, porque para esta fecha ya cumplimos un año desde que el COVID-19 está con nosotros y ha sido una experiencia lamentable para muchos, triste para otros y también eh, para los que se querían quedar en la casa, para los estudiantes que no querían estudiar más, también fue grata. Fue, fue grata. ¿Para qué andamos con cosas? El sueño Sí. de un estudiante de escuela es no tener clase. Y la primera pregunta de la pandelista, y la lista de preguntas de la pandemia, es ¿cuál fue tu experiencia o progreso a lo largo de la pandemia? ¿Cómo experimentaste en la llegada de la pandemia desde su inicio y ya luego en los meses que le siguieron hasta ahora? Mira, es exactamente lo que tú decías en un principio. Estaba como un poco contento por continuar las vacaciones, porque recuerdas tú que estuvimos como una semana en clase y nos fuimos para la casita después. Y claro, estaba así como, ay, qué rico, descansar un poquito, porque lo que nos decían es que íbamos a volver en abril. O sea, ¿recuerdas que nos decían, no, Claro. si va a ser en abril, volvemos en abril? Después ya de abril pasó, no, si volvemos ahora en principio de mayo y así. Entonces yo estaba como contento por ese aspecto de estar un poquito más en la casa. Pero ya cuando empecé a ver, como ya habían pasado un par de meses, ya estábamos terminando junio, ya había pasado mi cumpleaños en pandemia, ahí como que empecé a extrañar un poquito mucho, eh, estar en la U. Eh, Se empezaron a hacer las evaluaciones online, se empezó a organizar de mejor forma todo el tema de clase online porque estuvimos como muy dispersos. Tú recordarás que el primer semestre estuvimos como muy dispersos, así como un poquito aquí, un poquito allá, que las evaluaciones no resultaban, que habían unos que no tenían internet, que aquí, que allá. Costó un poco, Igual como toda eh, universidad. Como toda universidad. claro, como toda universidad y como todo aspecto, o sea, tanto universitarios, escolares, trabajo, familia incluso. Eh, Esa organización agotó un poco. Yo creo que ese aspecto de planificarnos para estar en una pandemia, yo creo que a todos nos cansó un poquito. Y empecé a extrañar mucho, a extrañar y quería puro volver, puro volver, puro volver. Ya a finales del año pasado, ya estaba colapsado. eh, y aunque no fuera tanto trabajo en realidad, si no es o sea, si comparamos el trabajo que tuvimos en pandemia en comparación al trabajo que hubiéramos tenido sin pandemia, es mucho menos. Pero el hecho de Claro. estar en pandemia, tener la ansiedad encima, tener el estrés encima, eh, yo creo que eso me fatigó mucho, me cansó mucho, me afectó mucho. Entonces ese fue mi progreso. Primero fue como felicidad, después fue casi de un aspecto depresivo. De verdad estuve unos meses como muy que Mm. explotaba mi cabeza. Eh, ya después, cuando terminó el segundo semestre y empezaron las vacaciones, entre comillas vacaciones, porque tampoco salimos de la casa, ya ahí como que me despejé eh, y empecé a disfrutar la pandemia. Disfruté a mis sobrinos, disfruté a mi mamá, disfruté mi tiempo, vi películas, vi series, jugué con mis amigos, por el computador obviamente no puedo salir a la calle a jugar. Claro, claro. Eh, Empezamos a hacer muchos podcasts, o sea, estamos casi toda la semana. Sí. Tú, o sea, tienes mucho, mucho. Eh, y no sé, y todas esas cosas las disfruto. O sea, ¿entiendes? Disfruto mucho esto. Claro. Y ahora incluso me asusta el hecho de entrar a clase
perder este disfrute. Tengo como ese miedo ahí. Eh, También disfruté mucho venir acá al campo donde estoy ahora, a la casa de mi novia. Entonces todas esas cosas, no sé, dije, no estoy tan mal ahora con la pandemia, porque de verdad la disfruté estar y, bueno, eso, estar y disfrutar estar ahí. Porque ya que estaba ahí, no sacaba nada de estarme estresando, de agobiarme, sino Claro. más bien gozar lo que tengo ahí, que era mi familia. Disfruté mucho a mi familia. Y eso. Sí, yo pienso que es una experiencia, no sé si estoy cayendo en un error de generalizar, pero pienso que la mayoría lo vivió similarmente. Similar, Sí. porque igual como nadie entendía lo que estaba pasando desde un principio, porque se nos dijo, por ejemplo, en marzo que ya empezó todo, empezó a haber un contagiado en Chile, una persona. Sí, recuerdo Y, eso. y al pasar los meses, ver que habían no solamente una, ya pasaron de ser cientos a miles, igual te empieza un Ver poco que era, a, ver que era a- tus vecinos, por ejemplo. ¿Cómo? Ver que ya tus vecinos se estaban contagiando, tu familia. Exacto. Un cambio enorme. Fue completamente, una manera completamente diferente de ver la vida y de ver a las personas que estaban a tu alrededor. Ahora, cualquier persona podía ser un foco de contagio, o sea, si tú saludabas a una persona. Ahora, ya no iba a ser como antes, o sea, va a tener que saludarla de lejos. Me acuerdo que justo en ese momento donde empezó todo, tuvimos una reunión en mi iglesia y me acuerdo que fue como un poco extraño saludarnos o despedirnos porque estamos como teniendo ese periodo de incomodidad de pasar de la mano, del abrazo o del beso, del cariño, Claro. a simplemente un codito. Y ya después creo que ni siquiera podía hacer el codo ni los pies, De porque, lejito no. claro, fue como nadie ni siquiera los expertos en la salud entendían lo que estaba pasando porque era un virus en pleno descubrimiento. No Claro. sabían cómo se iban a contagiar la gente ni nada. Entonces fue una experiencia completamente nueva para cada uno. Tenemos la bendición de que estamos en un tiempo moderno, o sea, la salud ha avanzado comparado, por ejemplo, a otras pandemias mundiales anteriores, previas. Eh, entonces igual fue una experiencia completamente distinta. Para mí fue alucinante porque también como Brian, uno tiene momentos donde está arriba de la pelota y donde está abajo, momentos donde está uno con Claro. mucha alegría, pero al estar mucho tiempo en casa como que uno se va apagando, estando aquí, se va como absorbiendo la energía o la fuerza, sobre todo las personas que no estaban acostumbradas a estar encerradas. Es como uno está acostumbrado a estar a campo libre, a campo Claro. travieso, como ir a otro lugar, ir a comprar tal cosa, saludar de la mano, y nosotros que somos latinoamericanos, no solamente de la mano, sino de un abrazo, un beso. Sí. Entonces igual se echa de menos. Yo echo de menos mucho Y, poder y expresar mi cariño. sí. Por ejemplo, o sea, tú y yo no somos personas que son como muy de salir así como demasiado, pasarse haciendo Claro, como juntas de amigos y cosas así, pero, pero igual como que al menos siento yo que disfrutábamos como por ejemplo esas juntas de la U, que no eran como de tanta gente, pero sí siento yo que no sé, o sea, sentarnos simplemente a conversar por ahí, o entre nosotros que también nos juntábamos de repente, qué sé yo, a ver películas o a lo que sea. Hubo un tiempo en que claro. me la pasaba en la casa de Evans. y, y no sé, y eso de verdad lo extraño mucho compartir eso. Y no sé, como te decía, tengo miedo de cómo se va a desarrollar este año, porque ya que empezamos online de nuevo, siento que voy a empezar a extrañar todo eso de nuevo, porque voy a tener que concentrarme en mi estudio, y ese aspecto de concentrarte en algo ya Claro. eh, te va a apagar, como decías tú. A ver, ahí se ve. La 24. Uy. ¿No había salido? No salió a la 22. ¿Qué superpoder te gustaría tener? Eh, yo escogería el poder
controlar el tiempo. Yeah. Controlar el tiempo. Detener el tiempo. Más que el poder de avanzar al futuro, por ejemplo, que no me interesaría. O retroceder al pasado para cambiar las cosas. Simplemente como que lo tendría para tener más tiempo dentro del tiempo que tengo. Yeah. Para, no sé, por ejemplo, frenarme, por ejemplo, si ya te frenas. Y hay veces que uno quiere eso, como frenarte, pero lo haces y es lamentable porque el tiempo sigue avanzando. ¿Te fijas? Tú te frenas, quieres hacer las cosas lento y el tiempo avanza, entonces se te acaba. Y no me gusta eso. Me gustaría tener la capacidad de poder tener el tiempo y hacer como las cosas lento. Poder como, no sé, que no pase todo tan rápido. ¿Entiendes? Un poco como la película Cuestión de Tiempo, ¿no? Sí, sabía que lo podía relacionar con eso, pero el tema es que él siempre retrocedía para cambiar sus errores y no me gustaría eso, me gustaría tener el tiempo de pensar si es que van a haber errores, y si hay errores ya lo pensé, entonces ya es mi acción. Pero pensar las cosas rápido y todo eso, uno no lo alcanza a hacer en realidad. Uno, al final siempre, la mayoría de tus acciones son inmediatas. O sea, las acciones que tú tienes planificadas son muy pocas en comparación a la cantidad de inmediatez que hay en la vida, lo efímero que es todo. Y no es como tan superpoder, es como un querer. No, pero es un poder, po. Es un poder volver a ese tiempo. Sí, aprovechar como detenerlo. Así como ahora me detengo, por ejemplo, pienso bien mi respuesta, prosigo, te la explico. No sé si lo entiendes, como algo así. Para poder hacer como las cosas mejor, quizás. Te quedaste pegado, Capi. No, porque dijiste que iba a parar el tiempo. Entonces, me está hinchando. Sí, pues, parar el tiempo. Entonces. De verdad pensé que te habías quedado pegado. ¿Querías tener poder o no? ¿Ah? Oh, me explota la cabeza. Vamos con una pregunta de la pandelista. No. Te falta a ti. Yo diría, así para pasar rápido, la teletransportación. Uy, sería buenísimo. Sí, porque igual te permite viajar rápido. No necesitaría avión, solamente tendría que pensar Francia, París. ¿Cachai? Estoy ahí. Sería bacán. Igual te ahorraría tiempo, quizás me lo piense. Tiempo y plata. Tiempo y plata, sí. La siguiente pregunta es: ¿qué has aprendido en esta pandemia, Brian? Valorar, quizás. Valorar, bueno, ya dije a mi familia, pero fuera de eso, valorar esos momentos simples, de verdad, esos momentos simples de, no sé, sentarnos a almorzar en la U, por ejemplo. De verdad siempre se me viene esos recuerdos a la mente, de sentarnos a almorzar, de ir cambiándonos del casino a la cafetería 1, después a la cafetería 2 porque no nos gustaba el almuerzo, claro. O así de allá para acá, o de repente salir en los recreos a ir a buscar un cafecito, o cuando no íbamos tarde a la casa, no sé, esperar la micro, no sé, todas esas cosas. Incluso me dio pena. No sé, esas cositas simples, chiquititas. Siento que eso es como la moraleja que sacaría de acá, y que cuando termine esto siento que bueno, y espero hacerlo, espero valorarlo mucho y disfrutarlo mucho. Esos momentos pequeñitos que se hacían costumbre, se hacían rutina, pero que no eran tan rutina, fíjate, porque siempre tenían algo diferente, siempre pasaba algo distinto, siempre sabíamos, y eso es lo que valoro también de mí y de mi entorno, de mis amigos, sabíamos hacer algo, aunque sea pequeño, distinto.
No sé, el otro día me puse a ver los videos que subíamos a mi canal así azaroso, de tonteras que hacíamos cuando tomábamos el bus en la legendaria, no sé si recuerdas de eso. Sí. Que no sé, grabamos simplemente videos sin sentido para decir, Claro. tomamos el bus y no hay gente. Como no vamos a ir sentados, es un milagro. Cosas así pequeñitas que lo hacíamos como solo para reírnos un momento y que extraño mucho. Eso. ¿Y tú, Capi? El Capi Satero. Okay. Honestamente, igual yo pienso que, como lo comentamos en la anterior fogata, la pandemia igual nos ha dejado un poco reflexivos en no sé, pues ante las cosas más mínimas, y pienso que, un poco complementando la primera pregunta sobre la pandemia, pienso que hay un momento en el encierro, en el confinamiento, donde a pesar de que tú pudiste haber estado acompañadísimo por tu familia o por quien sea, de algún modo te sentiste solo o sola, o no acompañado o no comprendido, porque igual cada persona tiene su propia experiencia con lo que vive. Entonces, cada persona vive la propia pandemia a su manera, en su modo. Entonces, yo pienso que igual hay un momento de esta pandemia donde me encerré en mis pensamientos y empecé a meditar mucho en torno a la amistad, por ejemplo, a la familia, y me volqué a valorar a mi familia, como lo dijo Brian, a valorar el tiempo que antes no disponía, porque antes la universidad era muy corto el tiempo que uno llegaba a pasar con la familia, a compartir, tomar once, en otros países se llama cena, a compartir esas cosas que antes no le tomaba uno la importancia. Sobre la familia empecé a pensar, y también sobre las amistades, porque me di cuenta, esta era una moraleja que saqué también, en que van a haber amistades que te van a durar para toda la vida, y van a haber amistades que solamente van a ser por un momento, nada más. Entonces me di cuenta, por ejemplo, de que en pandemia, a pesar de que, por ejemplo, tú hables con muchas personas, tú preguntes cómo están, tú te preocupes por esas personas, van a haber muy pocas personas. He dicho muchas veces personas en un tiempo. Persona. No todas ellas se van a preocupar por ti del mismo modo que tú te preocupas por ellas. No va a haber la reciprocidad de preocuparse, de preguntar, porque simplemente esas personas te van a querer para el momento, o para pasar el rato, o para reír, porque pienso que la amistad no solamente es para reírse a todo dar, sino que también para que uno se pueda dar cuenta de sus errores, y que tu amigo te diga, esto lo estás haciendo mal, no estás yendo por aquí, o tu amiga te diga tal cosa, o como lo vimos, reírnos simplemente. Pero yo pienso que es toda la amistad es mucho más allá de reír y de pasar el tiempo con una persona. La amistad va mucho más allá de eso, y eso pude aprender en esta pandemia, porque hubo momentos donde de verdad sentí que todas las personas con las que había tenido contacto, o en algún momento, yo dije, tan mala clase soy de que no haya reciprocidad. Pero obviamente que empezó a ser recíproco el cariño de algunos. Entonces yo sentí, bueno, estas personas de algún modo van a acompañarme en mi vida. De ahí te digo, amigo de la escuela, amigo antiguo y viejo amigo. Entonces sentí que el resto de personas con las que pude entablar o trabar una conversación, una relación amistosa, iban a durar simplemente el momento, o lo que pasara la etapa, por ejemplo la etapa escolar o la etapa universitaria, solamente van a durar hasta allí. Pero lamentablemente en la siguiente etapa, que es donde se viene la vida, creo, la vida de trabajo y de todo eso, no van a ser las que me acompañen, no van a ser las que me escuchen, no van a ser las que van a estar conmigo. Qué bonita moraleja, bro. Al final es algo que se traduce en todos los sentidos o sea, en todas las etapas de la vida. Como que también está erróneo el pensar de que los amigos son para siempre.
igual que todo, no sé, al final nada es eterno, al menos en este mundo. Entonces, claro, yo recuerdo que cuando chico, por ejemplo, pensaba que mis amigos de la básica iban a ser mis amigos para toda la vida. Claro. Y prácticamente nos prometíamos eso, que cuando grande íbamos a hacer esto y cuando grande íbamos a hacer todo esto otro. Y claro, te das cuenta de que pasaste a la media, nos fuimos a diferentes colegios y cambió. Después lo mismo, amigos del colegio, no, que vamos a seguir haciendo cosas en la universidad, pero llegó a la universidad y cambió. Y ahora va a ser exactamente lo mismo, pero el tema es que ahora, como tú lo acabas de reflexionar, ya es otro pensamiento en el que tú no por ejemplo, yo me sentía mal por eso, me sentí mal el primer año de U, me sentía mal cuando pasé a primero medio, como que me sentía mal por ir perdiendo esas amistades, pero claro, ahora es como, en realidad no hay por qué sentirse mal, o sea, valorar el aprendizaje que te dejaron. Para mí, mis amigos son parte de mí, me constituyen como soy, o sea, exacto. Prácticamente mis amigos fueron parte de mi formación como persona. Entonces aprendí de ellos. Estoy seguro que muchos de mis comportamientos son gracias a ellos. Imitación incluso claro, es como que uno empieza a imitar o empieza a aprender cosas. Uno es como una esponjita, entonces por eso también es recomendable tener siempre buenos amigos para, si absorbes bien. Claro. Entonces eso, y eso es muy importante me enorgullece en cierta parte de los amigos que tenía. Es muy importante lo que dijiste, porque claro, uno a veces tiende a desvalorar a aquellas personas que tú sabes que no van a ser tus amigos para y con para siempre me refiero a toda tu vida en esta tierra, a eso me refiero. A veces uno tiende a desvalorar a esas personas, pero no tienes que aprovecharlas cuando te duren. Tienes que aprovechar, si tienes una amistad, por ejemplo, en la universidad o en la escuela, o donde sea, o en tu trabajo, tienes que aprovechar a esas personas a concho. Si se ríen, si solamente están ahí para reírse contigo, aprovéchalas porque van a estar ahí para subirte el ánimo, con una risa, a pesar de que no se interesen en tu persona. Quizás no pases todo el tiempo con ellas, pero sí procura disfrutarlas también, porque son parte de tu vida, y como dijo Brian, también son parte de tu propia personalidad. No enredé ahí. De tu propia personalidad, claro. Te construyen de alguna forma. Hay una canción de John Mayer que dice que le canta no sé si a una mujer o no, a una persona, y dice: tú vas a vivir siempre en mí, porque partes de mí fueron hechas por ti. Entonces, las personas viven siempre en uno, porque nosotros estamos constituidos de esas personas, usando las palabras de Brian, que en algún momento se relacionaron con nosotros. Sí. Incluso hay amigos que son para una conversación, solo para una. Sí. Recuerdo, en este mismo momento se me vinieron un par de personas a la mente que de verdad yo he tenido, o sea, ponte tú, son compañeros que he conocido, personas que están por ahí, que no forman parte de tu vida, pero que formaron parte de una conversación, por ejemplo, y conversaciones que duraron, qué sé yo, 10, 15 minutos, y que para mí me llegó algo, ¿cachai? Entonces, como claro. También está eso. Personas que se convierten en amigos también de una sola conversación, y que al final igual algo de ellos te queda, y al final uno tiene que hacer eso, o sea, siempre quedarse con esas cosas, eso. Y ahora entrarse ya. Y nada, gente, esperamos que les haya gustado mucho esta conversación, esta pequeña responder a estas preguntas, para conocernos un poco más, para si quieren saber quiénes están detrás de esta pantalla. Y nada, también ustedes pueden hacérsela a las personas con las que ustedes quieren entrar en una conversación, o conocer aún más a su propia familia, quizás, o a sus propios amigos. Nada, deseamos que les haya gustado. Si quieren seguirnos en las redes sociales, el Capitán-Nemo en Instagram, y en YouTube el Capitán Nemo. ¿Algunas palabras más para decir, Brian? Agradecerte a ti por esta invitación, por este momento tan bonito, sinceramente, de plática aquí en esta fogatita, y a las personas que nos escuchan, que nos están escuchando ahora y que nos seguirán escuchando, mi más sincera gratitud para ellos también.
Salió bonita esa parte. Gracias, gente. Y como siempre ustedes saben, hasta el próximo puerto. Chao, chao. Adiós.